Республикӑра 1157 суйлав участокӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ҫак кашни участокра 5-6 сӑнавҫӑ пулмалла тесе шутлатпӑр. Республикӑра эпир шутланӑ тӑрӑх 7000 яхӑн сӑнавҫӑ хатӗрлемере. Ҫак сӑнавҫӑсем кашни суйлав участокӗнче пирӗн тӗп тӗллеве ҫак сасӑлу таса тата тӗрӗс ирттерме пулӑшаҫҫӗ.